kakabsat. Iti tayo inti ko tatanay paspasuso tayo ti baka. Sino ti makakote kakabsat, makarelate. Aji gamin inana ati ki idinaganak limugsot. Limugsot di matris na so so tini kakabsat niya. Oh. Kasimate kastilatan di bubray meg paspasuso. Nagligtig sa suso. Nakadwa na may irabein kaya magbising. So makarelate kasi kakabsat kildi bibiron na na kasuso tayo diba kakabsat pero ginang punot na kakabsat simit manungat nga bulan may dati kakabsat bago bumakkail nga ako kami tiyamang kakabsat mga adopti tayo kakabsat kasimit di baka pandayo pa sa swain kung mapadakil taon mga bumit lang root so nga nang sa tabi lang gasto tigatas natay mit aghululog at motor tayo kakabsat sigsag gatas ato Pigsa. Masuso tayo. Nay, terminay kakabsat. Nakatputong paikit din anay ta siyempre gatas lang nga rod. Kakabsat. Migat aldaw rabi ay. Pinagsuso na daw. Kakabsat. Sige gananos ka nangingarod kaya di inamon de anong sama ati bibiron basit kailangan to kumpay may sabulan na nga po napaot pa yung sususo ating kakabsat so atang kakabsat na ibusnan awanin akong masusumon na ibusnan nakaraos na bibir na nagtakail nay kasikit dati baka nabitin ka mapanagkunod yun luko ating nga baka nabitin so atang kakabsat gawid kang arkitrabiin napasuso tayo medyo kuhan hindi pa nagibibir na nagtakail wag kong kunutan na may isang astoy